Governu taka konta jerál Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, ho ezekusaun pursentu 70. Iha ámbitu selebrasaun taka tinan tuan no simu tinan foun, Xefe Governu ofisialmente taka konta jerál Estadu tinan 2025, ho ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu to'o iha loron 31 fulan Dezembru tinan 2025, atinje pursentu 70, ho valór biliaun 1.826, husi alokasaun orsamentu biliaun 2.6. Ezekusaun ba saláriu no vensimentu atinje pursentu 94, bens no servisu pursentu 78, transferénsia públika pursentu 56, kapitál menór pursentu 75, kapitál dezenvolvimentu pursentu 74. Tinan oin governu sei redús osan ne'ebé ninia ezekusaun ladún di'ak. Povu tomak Timor Lorosa'e, nu'udar prosesu atu responde ba povu nia halerik kona-ba oinsá gasta osan Estadu nian, dala barak ita tenke beibeik osan povu nian gasta ho di'ak. Nune'e maka ohin, 31 de dezembro, ha'u sei fó sai ba povu tomak ezekusaun husi 1 de janeiro 2025 to'o 31 de dezembro 2025. Totál orsamentu esklui seguransa sosiál, 2 bilhões 135 milhões 162 mil. Ezekusaun, 1 bilhão 823 milhões 881 mil. Hamutuk, ezekusaun sai 85%. Obrigasaun, 32 milhões 602 mil, no kompromisus, 33 milhões 237 mil, saldu ne'ebé iha 245 milhões 442 mil. Totál ne'e inklui mós seguransa sosiál, 2 bilhões 617 milhões 170 mil. Ezekusaun, 1 bilhão 826 milhões 767 mil. Taxa 70%. Portantu, esklui seguransa sosiál, taxa de ezekusaun 85%. Inklui seguransa sosiál, taxa de ezekusaun 70%. Ne'e duni, atu fó-hatene de'it katak saldu ho valór 245 milhões 442 mil ne'ebé la gasta durante tinan ida-ne'e, sei fila ba kofre do Estadu. Ohin, 31 de dezembro, ami taka sistema de finansas ba tinan 2025. Konta Jerál Estadu tinan 2025 ne'e relata kona-ba ezekusaun orsamentu tinan ne'e nian, ne'ebé sei submete ba apresiasaun iha Parlamentu Nasionál iha tinan 2026, tuir prosesu siklu jestaun finansa públika. Tuir Lei Enkuadramentu Orsamentál, relatóriu Konta Jerál Estadu tinan ida nian tenke submete ba Parlamentu Nasionál no Tribunál Rekursu, hanesan Kámara de Kontas, iha loron 31 fulan Jullu tinan tuirmai. Tanba ne'e Konta Jerál Estadu ba tinan 2025 sei finaliza no aprezenta iha tinan 2026. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.